はい、おはようございます。120回にチャレンジしたいと思います。前回100回だし、110回もチャレンジしたんですけど、今回は120回にチャレンジしたいと思います。As a girl, what she wanted to be. She said, baby, can't you see? I wrote your fragrance and started to scream, but you can't do something in between. Baby, you can drive my car. Yes, I'm gonna be your star. Baby, you can drive my car, and maybe I love you. I told her God I'm a brother cuckoo, and she said, baby, it's understood. Working for peanuts are very fine, but I can show you a better time. Baby, you can drive my car. Yes, I'm gonna be your star. Baby, you can drive my car, and maybe I love you. Pew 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 pew, yeah. Pew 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 pew, yeah. Pew, yeah. Baby, you can drive my car. Yes, I'm gonna be your star. Baby, you can drive my car, and maybe I love you. I thought again I could start all the way, and she said, listen, babe, I got nothing to say.1472% と溶かしていきたいと思います。そしてこちらのチョコレートと刻み終わりました。はい、ということで、刻み終わりました。これから溶かしていきたいと思います。チョコレートが、溶けましたからドライフルーツにかけていきたいと思います。こちらのペルーのチョコレートを使っております。それではペルーの、チョコレートと、チョコレート効果 72%、70% チョコレートでいきたいと思います。一つずつチョコレート余るんだから結局その方が体にいいです。余る